Аҳәынҭқарра азинтә политиказы апарламент аилакаҿы тема хаданы иқәгылан мызқәак раԥхьа Урыстәыла атәылауаҩра зымхыз адепутат Кан Кәарҷиеи ауаажәларратә усзуҩ Леуан Миқаиа рус алацәажәара. Убасгьы мышқәак раԥхьа аҳәаанырцәтәи агент ҳәа астатус зырҭаз ажурналист Инал Ҳашыг идҳәалоу афакт ахҳәаа азыҟаҵара. Арҭ аусқәа рылацәажәаразы ааԥхьара рыман Аԥсны адәныҟатәи усқәа рминистрреи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аилаки ауаажәларратә палата алахәылацәеи, аха имааз ҟалеит. Сара иаҵашьны иазгәасҭоит, аӡәгьы сицәшәаны акгьы акәӡам, сгәаанагароуп, адиаспораҿгьы, абрагьы сара антироссийский позициа ҳәа акгьы сызбаӡом. Есымша ҳаицәажәоит. Уи, нас, аӡәы-ҩыџьа даҽакала ихәыцуа хымԥада иҟалоит, провокациак иашьҭоушәа сгәы иаанагоит. Убри даара ишәарҭоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Аԥсуа ҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара ҳмоукәа, ҳара ҳхала ҳзинқәа рыхьчара ҳцәыуадаҩхоит. Иаҳҭахуп Урыстәылантәи ааԥхьара рырҭарц ҳус знапы иану ауаа ҳәа иҳәеит ауаажәларратә усзуҩ Леуан Миқаа. Иара убасгьы иҳәеит, иахьынӡауала Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа ари аус ихаҵгыларц. В присланном нам извещении говорится исключительно о событиях, которые происходят в Абхазии. И нам так и было там написано, предъявляется за то, что произошло в Абхазии, да, общественная напряженность Российской Федерации. Поэтому, если абхазская власть, которая должна свою принципиальную позицию по этому поводу не выскажет, то это становится совершенно бесполезным. Почему я и не обращаюсь в суд? Потому что все претензии к нам, они на уровне абхазской власти. Нам кажется, что отсылка, именно отсылка к компетенции Российской Федерации неправильная. И сегодня говорить только об абхазской стороне, о том, что она сделает, ну, мне кажется, это непродуктивно просто будет, потому что решения принимаются в России, и, естественно, они отменяться тоже должны в России. Поэтому, мне кажется, все-таки вам необходимо подавать в суды. Я сейчас, вот у меня буквально другое дело, другое дело, Леван. Вот, другое дело. Дайте доскажу, Кан Валерьевич, сейчас скажу, у меня чуть-чуть осталось. Другое дело, если вы собираетесь и вам нужно оказать необходимую юридическую помощь, государство обязано эту помощь оказать. И мы, я уверен, как депутаты, те, кто здесь находится, постараемся максимум усилий для этого приложить. Аҳәаанырцәтәи агент ҳәа ирыԥхьаӡаз ажурналист Инал Ҳашыг иҳәеит, идырԥхьаӡалаз астатус дшақәшаҳаҭым, аӡбарҭахь иус иахәаԥшразы ашәҟәы шдәықәиҵаз. Адепутат Кан Кәарҷиа аԥсуаа атәылауаҩ шәҟәы рымхра азыҳәан иҳәеит уи иаабац аҭагылазаашьақәа ишреиԥшым. Иахьа шәахәаԥш, ҳколлегацәа ыҟаӡам. Ари иашоума иахьа ишыҟам? Зегьы ирдыруан. Уи аӡәы акы дахнагазар акы ауеит, нас, аԥсыхәа амам, усқәак дрықәшәан, аха еиҳарак аҩык аҟаӡам. Ари иаанаго, иахьа ԥыҭҩык абас иаҳа ирзеиӷьуп, ҳара аҳәынҭқар еиԥш ҳаҿиарц ҳҭахызар, ҳсуверенитет, мамзаргьы абри зегьы иҵегьы еихаҳаны, иҵаҳаны иҟаҳҵар ҳҭахызар, ҳара мҩахәасҭак аума иаанҳажьраны иҟоу? Ҽа мҩак зыла ҳамгои ҳара иаҳҳәап? Избан иаҳԥырхагада ҳара хазы ҳәынҭқарразар Ҭырқәтәылеи ҳареи аӷба бжьаҵара? Иҟалеи? Иаҳԥырхагада? Уара акы ҳалазар, уара абра иҳарҳәаат, уара ара Аԥсны ҳаҟами уара? Адепортациа зызуз аԥсуа тәылауаҩ шәҟәы змоу ԥшьҩык ҳџьынџьуаа ирыдҳәалоу азҵаара далацәажәеит Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа. Кәыжәба, бара сҳашәызҿу идагьы иашьа гәакьа, уигьы дақәшәеит, раԥхьа иара иакәын, нас иашьа, аҭаацәа рахьынтә ҩыџьа аишьцәа, бзиашәа раб аҳәааҿы дымнеиӡеит, уигьы хымԥада уа иуаҩыза дақәшәоит уигьы, нас ишынҭаацәа. Иумит Ашәба, Ашәба рахь даауан, алхрақәа рахь. Уи 10 шықәсагьы амаҳәра аҭаны дырхынҳәит. Шәгәаласыршәар сҭахуп, Иумит Ашәба ара хатәгәаԥхарала аибашьраан дыҟан араҿы. Иацы-жәацы март 10 рзыҳәаны Ԥилиа Мураҭ, Ԥилиа Мураҭ ара Аиааира апроспект аҿы адәқьан аҿы аус иуеит, уигьы аҳәааҿы иҩыза иԥылара аҳаирбаӷәазаҿ дахьцоз, уа дааныркылан, 5-6 сааҭ доуршьӡомызт. Сгәы иаанагоит, иахьа ари аҩыза аусқәа ахьыҟоу, нас аӡәгьы ахаҵгылара ааимырԥшыр, ауаажәлар роума, нас адепутатцәа роума, Аԥсны аиҳабыра роума, егьырҭ нас зегьы зусҭцәазаалакгьы ахаҵгылара аарԥшызароуп, иахьа зхы алазмырхәыз, иааԥхьаз, аҳәынҭқарра ашәарҭатәра аганахьала иуҳәозар, нас уа иахьа аус зуа аҷкәынцәа даараӡа сара ипатриотцәоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, убри аҟнытә, нас дара рганахьала иҟоу азҵаарақәагьы аҭакқәа ҟарҵап ҳәа сгәы иаанагоит, ҳауаажәлар ираҳартә еиԥш, ҳауаажәлар ирбартә еиԥш, убри аҟнытә азҵаара иқәгылоу аӡбара, нас иҵегьы адепутатцәа, нас ҳара хазы аилацәажәара мҩаԥаҳгозар акәхап, ари нас сгәаанагароуп роуп исҳәаз. Ҟәышрыла ҳазнеип уахь, нас, Кан Валери-иԥа игәы шԥаԥымжәо, иԥжәоит. Дмеибашьызҭгьы абри еиԥш иҟаз аҷкәынцәа иахьа уи ашәҟәы, атәылауаҩ шәҟәы егьырҭгьы ирмоур ҟаларын иахьа абра иқәынхо. Зегьы рџьабаа алоуп, убри аҟынтәи иҳалшо ҟаҳҵап ҳаргьы, иҳалшо, иҳалымшогь ҟаҳҵап, ҟәышрыла ҳазнеип. Аҳәынҭқарра азин политиказы Жәлар Реизара аилак ахантәаҩы Дауҭ Хәыҭаба иҳәеит излацәажәаз азҵаарақәа иҵегь аԥхьаҟа ишышьҭыххо иааиуа аилак аилатәараҿы. Ааԥхьара змаз зегьы аилатәара иахьалахәымыз азы. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.